J'étais sacrée reine. C'était un roman plutôt qu'un conte. Avec aucun prince à délivrer d'un crapaud que des chats avec des chats dedans. Reine et princesse devaient se débrouiller même pour monter la fermeture éclair dans le dos de leur partie qui s'atteint pas dans le milieu ou faire main bracelet à leur poignet droit les droitières, mais elles n'avaient pas de bracelet. Il y avait long que être aimé voulait plus dire être porté. Et on savait se défendre et protéger seul, on était son propre casque et la moto. On avait après tout assez de force, par exemple assez pour écraser l'eau. Et l'autre force immense d'en fermant les yeux, éteindre les étoiles et dans les formant encore de les avoir fermées, les revoir encore, plus belles, détaillées, pas seulement des croix au loin. Chaque rayon de lumière est un cri de victoire, un cri pas viril, un cri comme un soupir, il paraît de plaisir. Notre anatomie, nos os, ensemble. Le rêve qu'un dieu de roman, à part les bibles et les contes, avait fait d'un jour un corps debout. Chaque sacre est une hallucination de soi. J'étais sacré ombre.